Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí zirukkunottú hoóidde, tará aziya 1 tarík Marc 2018 mazé bibinno cóore 200 zonor uore militari uddá BGB aiyére, tarfore tará agagura bus loiyére, tará beggúne tará redi ói táikke, tarfore 15 gán gari ai, tará yar bade nize lami, añárar zero point mazé aiyére tará gíre hañsa hañsa ai, añárar ki hátiyar diyére, añáráre zaibálla dómki der. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya bicíbbar, Maricor 1 tarík, cúkkurbar rait bicíbbar goto riziya 8ta 20 minitor mazé militari ókkol ekule zero pointor ekule faraiyére añáráre kissú hámla goríbolla sail. Alhamdulillah, manúic ókkol húciyari accíl hísabe, manúic ókkol bicí mozbut accíl hísabe ítara hámla gorí no fare. Yar fore tará añáráre fáiyar goijjé, fáiyaror mazé añárar farar zero pointor Amir Hosen, bafor nam Soid Ahmod, Remma Hálir. Te eta simmo foijjíl de ziya, ibá óilde hana, ibá goli. Baade eçé hoós dú furi giyói. Alhamdulillah, jiníso faa giyé, apna zagar mazé diya giyé. Te onora beggún añárálla ekka dua goríba, incállah añára mozbut así, incállah añára no zaiyum, dóra foile ar bicí bicí aní eçé zoma rakím. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, zibá maiyafuwa, eta simmo hát guli foijjíl, maiyafuwa accíl de, maiyafuwa ziya. Ji, onor nam ki nam ze? Nuruzza. Onor bafor nam ze? Muhammad Hosen. Toi onor zamair nam ze? Amir Hosen. Amir Hosen. Toi ibá guli keéngori foijjé de? Guli át, gottu gata tuli neri bicór mazé, duarottú neli mattor foijjé de.